Цӕгат Ирыстоны формирование комфортной городской среды проекты фӕлгӕты аив кӕнынц ӕхсӕнадон бынӕттӕ ӕмӕ бирӕфатерон хӕдзӕртты кӕртытӕ. Куыстыты хӕрзхъӕддзинад бӕрӕг кӕнынц Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Абон та бабӕрӕг кодтой Уӕллаг Фиагдон, Ногхъӕу ӕмӕ ма Бирӕгъзӕнг дӕр. Ног бадӕн бынӕттӕ, рухсдӕттӕн системӕ ӕмӕ урнӕтӕ. Ахӕм фӕлладуадзӕн бынатмӕ Уӕллаг Фиагдоны цӕрджытӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Арӕзтадон куыстыты фылдӕр хай ӕххӕстгонд ӕрцыд. Хъӕуы ма сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕз кӕронмӕ саразын. Ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр къухы бафтыдысты сӕрмагонд федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ ӕппыныдзух сӕ хъус дарынц цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕмӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты активисттӕ. Это вот синтетическое покрытие, да, тартановое. Очень хорошее, да, но, ну, я надеюсь, экологически чистое. Как правило, вот, вот такие сооружения опасны тем, что после, после эксплуатации они становятся для детей травмоопасными. Но, судя по всему, они очень серьезно закреплены по всей территории, вот затянуты болтами, да, с обратной болты вот прикрыты, я смотрю. Программӕйы фӕлгӕты ма ӕхсӕнадон бынӕттӕй уӕлдай аив кӕнынц бирӕфатерон хӕдзӕртты кӕртытӕ дӕр. Зӕгъӕм, ам ногӕй баивтой асфальт, сӕвӕрдтой дзы бордюртӕ, бандӕттӕ. Бынӕттон цӕрджытӕ ногдзинӕдтӕ нымайынц ӕцӕг лӕварыл. Ам цӕрын дыууиссӕдз азӕй фылдӕр. Мӕ мӕнӕ хер куыд барӕсугъд кодтой, нӕ алывӕрстӕ, афтӕ нын никуы уыдысты. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Ӕхсызгон вӕййы, куы ракӕсынмӕ, дзӕбӕх фӕлмӕныл куы рацӕуын, мӕ къӕхтӕй цӕуын мӕ бон нӕу мӕ дзыхъхъытӕ, къуыппытӕ, хер та у рӕсугъд. Ӕмӕ кӕд аивгӕнӕн куыстытӕй цӕрджытӕ баззадысты разыйӕ, уӕд ӕхсӕнадон архайджытӕм та фарстатӕ разынд. Вопрос у нас нет. Электрон тых цӕуынӕй, зӕгъгӕ, бафарстам бынӕттон администрацийы. Раиртасын хъӕуы проектмӕ гӕсгӕ дзы хъуамӕ рухсдӕттӕн системӕ уыдаид ӕви нӕ, уый. Фӕнды ма нӕ базонын ӕппӕт фиппаинӕгтӕ кӕд аиуварс кӕндзысты, уый дӕр. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ ма бабӕрӕг кодтой Ногхъӕу. Бӕлвырддӕр та программӕмӕ гӕсгӕ цы цыртдзӕвӕнмӕ базылдысты, уый. Куыстытӕм фиппаинӕгтӕ нӕ разынд, уӕдӕ Бирӕгъзӕнджы дӕр цӕрджытӕ сӕ уӕгъд рӕстӕг кӕм арвитой, ахӕм бынат фӕзынд. Формирование городской среды федералон проекты фӕлгӕты цы аивгӕнӕн куыстытӕ баххӕст кӕнынц, уыдонмӕ фондз азы дӕргъы уыдзӕн уӕлдай цӕстдард. Проекты райрӕзтыл архайынц 2019 азӕй фӕстӕмӕ. 2024 азмӕ фӕнд кӕнынц саив кӕнын 30 000 ӕхсӕнадон бынаты, уыимӕ ма горӕты хӕрзхъӕддзинад 30% фӕхуыздӕр кӕнын. Калоты Дзерассӕ, Хъараты Маринӕ, Дедегкаты Маирбег, Ирыстоны хабӕрттӕ.